Neighbor. Neighbor now. Good afternoon. Afternoon. Omo, I don't know. They direct me say they dey sell Bitcoin for this place. I don't know. Ah, Bitcoin. Even my Google Map just dey carry me dey come this side. No, I don't understand. Bitcoin network no dey here. Bitcoin no even. I dey shock because I dey stay here now. So See, you know say this place now, that story building dem build there, e dey block connectivity, so network no dey fit pass through that area now. Okay. So if you wan buy Bitcoin, you go stand like this, stand, turn. Then carry leg up. Okay, this side. Carry the phone come this side. Okay. Wait, Bella, Bella. Network no dey. No, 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 Ah, Bella, how far? You get network for your phone. Which one you dey use? Omo na 18 Pro now. 18 Pro. How far? Wetin Network. You know say all these their Network dey for my phone. I know say all these their Oppo phone, network no dey dey. Na 18 Pro be this. Na 18 Pro. Oya, come, come and see. Na 18 Pro. No be so dem dey take find network. Come, shift front, dey stand here first. See, Bella no fit come. Let me show you how to fake network. Ehen. Come. I no understand o. No, Bella, stand like this. Network no dey. Stand like this. Wetin dey happen now? Bring this leg come. Okay, na this one. Mo get double connectivity. You stand there. No, you wan fall. Bella, no dey do now. Make this network no come run now. Come. Network don go. Keep your leg. I even get two bar. Network don comot now. Ehen, you carry the phone up. See am, network go enter. Exactly. Na true. Full bar. Wetin you wan buy again? Bitcoin. Na here they dey sell am. No, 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 no. I say na here they dey sell am. No, see, yesterday as I go buy Bitcoin, when I go buy Bitcoin, Bitcoin too plenty. Na dey confuse me. So I come buy spare. I keep some dey inside my wallet wey I keep inside house. So if you want, una fit enter. Ma go give you one Bitcoin instead of to go buy online now. You know say I be tell say I You know say network no fine, and if you wan go buy Bitcoin online now, dem no go sell you better Bitcoin. Which kind wahala come be this? If we go there now, I say landlord son dey sell Bitcoin. How you tell me say Na there I just dey come back from so now. Which one be landlord son? Which kind talk be that one? I go there, eh? Which kind character be that one? As I reach him parlour, he just sit down there. So network no dey that particular place o. I come come close to am. You get? I come close to am. He just dey show me transactions. He dey show me transactions like this. So why, how me I no get this update? I no even understand. Eh? See now, you no dey see am. You no dey see am. Come see, come see. You no dey see am. Na fake Bitcoin be that na. Come, make I show you original Bitcoin. Go for this app. Ehen, come, bring your phone, come. All of una no get original Bitcoin. Make una come with me. Bitcoin you sef. I buy Bitcoin yesterday, e too plenty, so I no fit carry am for hand dey waka. So I carry am keep for house there. E dey inside my wallet. Una come, go, ma go show una. Oya na, no wahala. Since you say you get am. No be so. Show me now. I hear say this thing money dey am. Come make we dey go. Wait first, wait first. Anytime you wan enter my house, dem no dey enter like that. You just be like say you dey enter shrine. You dey enter place anyhow, anyhow. So wait first. I go stand here now. As you dey come, waka like this o. Pass dey go. Go, ma go show you. Then you for talk na. Na neighbor na wa for you o. But wait o, hope say as you go buy am, come pass. Food dey there. Food dey, I will give you food. I get fried rice. I wan chop rice and some stew. Fried rice and chicken. I wan chop. After you chop all, milk dey, I carry give you drink. Okwe.